jeune. Et il le trouva dans une boîte en carton. Il devait avoir, dans les 10 jours, bien plus. Il ne pleurait même pas. Il restait là, sans faire de bruit. Les yeux ouverts, dans sa grande boîte. Les émigrants, ils font ça en général. Ils accouchent à la sauvette, quelque part sur le pont, et ils laissent le gosse là. Oh, pas qu'ils soient méchants, non. Mais c'est la misère. La misère noire. De temps en temps, il leur arrivait un mouflet, autrement dit, une bouche de plus à nourrir pour un émigrant, et un sacré paquet d'ennuis à l'office de l'immigration. Alors il le laissait sur le bateau. Bon, bref. Le vieux Goodman le trouva là et chercha quelque chose disant qui il était. Mais il ne trouva qu'une inscription sur le carton de la boîte, imprimée à l'encre bleue, T.D. Limoni. Il y avait même une espèce de dessin avec un citron bleu lui aussi. Danny, c'était un nègre de Philadelphie, un géant d'homme magnifique à voir. Il prit le bébé dans ses bras et lui dit « Hello, Lemon !» Et quelque chose à l'intérieur de lui se déclencha. Quelque chose comme la sensation qu'il était devenu père. J'en ai vu, moi, des Amériques. 7 ans sur ce bateau, 5 ou 6 traversées par an, d'Europe jusqu'en Amérique et retour, toujours à tremper dans l'océan. On jouait 3, 4 fois par jour. Et on jouait du ragtime. Parce que c'est la musique sur laquelle Dieu danse quand personne ne le regarde. Sur laquelle Dieu danserait s'il était nègre. Personne n'est obligé de me croire. Et pour être exact, je n'y croirais pas moi-même si on me le racontait. Mais la vérité vraie, c'est que ce piano commença à glisser sur le parquet de la salle de bal. Et nous derrière lui. Novecento qui jouait, sans détacher son regard des touches, il avait l'air ailleurs, et le piano suivait les vagues, puis tournait sur lui-même et filait droit sur les baies vitrées, puis à un cheveu de la vitre, il s'arrêtait et recommençait à glisser doucement dans l'autre sens. Je veux dire, c'était comme si l'océan le berçait. Une chanson d'une imbécilité sans fin. Un truc de môme. Il avait entendu chanter par un émigrant des années auparavant et ça lui était plus sorti de la tête. Il aimait vraiment cette chanson, il la trouvait terriblement émouvante. Évidemment, c'était difficile d'appeler ça un morceau de bravoure. Même moi, j'aurais pu le jouer. Je vois ça avec un peu d'effet de basse et un écho quelque part, en rajoutant 2-3 fioritures à lui. Et bon, c'était une chanson stupide et ça allait rester. Jelly Roll faisait la tête du type à qui on a volé tous ses cadeaux de Noël. Avec des yeux de loup, il foudroya Novecento et se rassit au piano. Il envoya un blues à faire pleurer un mécano allemand. Tu aurais dit qu'il y avait tout le coton
ça, même pas un salut. Rien.